Би аймандаға кендірлік білтірі алдағы культура тұрозында күннің пастағы шардығында ласымзырық. Школды ұроқты тостылпар жатыздың клубты олы қызықты толпаршылар. Олыр пер сарнирға келчелар. Вокал күрірогын апарша Лариса Шолбаева. Мұндық тоқысын ол пер келгіндің 2006 жылдың зғар айығыс парша. Үнетін үңірдігіні Ағбындағы музыка колледжінді алған. Бүгінгі күнді чаячы ұлғынан антоғын үркенгіні аның ұламоқ шақсы. Былтыр Пи Аймандыға табат алының культур тұрозының ұстық жүзі республика сеніндегі Грантер Маринның шиңсізі болып ұсыған. Аның тоғызының көсте сынызар кесен кебізіқтар базы көктерілерін алары болған. Аның ұтқан ақшы по өн клубтың пөліктері арызында өлестіріліп барған. Бізге 100 шеберге 5 мың келіскін ол гранттың. Ол гранттың біз пүйілі ол инструменттерді, аппаратураны қолға керіп алғыз. Олғандардың пасқа клубстар саниріға олғылада шүршелер. Олар мұнда хор жүрсіп алғанлар. Ұстып шанның әдек клуб ұстық жызы Лариса Шолбаева. Аның армындағы тергілерге жеткенін анаттың өрін түрші. Бістің болғын немі музыкальный центрлі. Микрофонында жоқ болғын. Ирелін тұрғысы микрофон жоқ. При концерттерде барзы балларым білбі жыңыр қади микрофон ол сарнерге. Амулар аны прай ұңынып шейлер, и сіріншейлер мағат сарнерге. Шоқтырға керек кендірлік білтіріндегілінің пуп астағылы гранты немес. Алдағы культуры дұрозында Совет Союзының матыры Михаил Чабадаевтың адының музей бар. Ол төстілігін клуб ұстағыз ұтқын ақша. Аймақ сеніндегі ол проекттер мәрі 2013 жылда ешткен.